nanti buat Nadine nomor 9 Putri Bandura kelahiran Malaysia. Semoga masalah buruk best perform. Itu ada tulis left end di section kopler video saya. Ayo. Mereka mengucapkan selamat happy birthday buat Nadine Sweet 09.
Kamsahamnida dan selamat datang. Dan anak yang kedua Malaysia. Salam buat Robin Saputra Rasmila, Didi Raja Kopra Rasmila, Robin Abdul Rasmila, juga Skeboy Rasmila. Let's go. Really? Yo.